18-тӥ куартолэзьлы, музейёслэн калык куспо нуналэзлы, Удмуртиысь Кузебай Герд нимо йӧскалык музейысь таксидермист, пӧйшур сульдэр лэсьтӥсь ӧнерчи Сергей Евсеев Удмуртилэн инкуазез адӟытонэ эшшо одӥг экспонат дася. Со кион кар. Со понна мумы кионэз пӧйшурасьёс Красногорск ёросысь вайизы, нош кион пиосты — Эгра ёросысь. Волчата, вот они уже готовы. Девять волчат, тоже охотники подарили музею. Пӧйшур лабораторие вуэм бере таксидермистлэн ужез кутске. Нырысь ик кионэз мертано, гожтоно, кытысь та пӧйшур, кызьы со быремын, солэн секталаез но мукет. Азьланяз та тодэтъёсты эскерон ужъёсын кутыны луоз. Кыкетӥ люкетэз — куэз ниён но сузян, миськон, кейлэсь но мукет изъянтӥсьёслэсь утись суретъёсын пазян. Собере ӧнерчи пӧйшурлэн мугорезъя каб лэсьтэ, чапак со вылэ сузям ку кыстӥськоз. Мумы кионлэсь мугорзэ таксидермист пенопластлэсь лэсьтӥз, нош пельёссэ картонлэсь вандӥз. Такие глаза. На токарном станке токарил, подкрашивал, цвет подбирал. Немножечко добавил туда пудры, чтобы живее были. Собере кутске чеберлыко уж. Татын таксидермист пӧйшурлэсь гонзэ сузя, тырмымтэоссэ тупатъя но сульдэрез кулэ позае пуктэ. Туспуктэмъёсъя со чакла, кыӵе аспӧртэмлыкъёсыз чапак та пӧйшурлэн. Скульптура, всё сделано, шкура обработана, выделана, сделана. И сейчас остался последний момент. Это подкрашивание глаз, губ, носика. Это вот красные, розовые цвета, тут ушки там где-то подправить, подчесать, чтоб живой образ-то был. Буям бере кионэз но кион пиосты адӟытонэ интыялозы. Дась композициез музейысь 19-тӥ куартолэзе адӟыны луоз.